Gaming Partisi. Oke guys, kita akan mengunboxing barang yang saya sudah beli dari kemarin. Coba saya buka karena saya masuk unboxing. Let's go, check it out. Yang pertama adalah mouse itu kak. Ini ada ini saya taruh aja apa. Dan mouse ini saya beli mereknya Forte ini Forte merek KM 310. Yang juga kita taruh sini, dan ini juga kabel USB 2. Ini 4 port taruh sini. Dan ini saya kabel oksigen. Nah, sudah. Potong. Ini yang saya tunggu guys. Saya mau buka. Nah, itu juga permisi. Keren sekali ini guys. Ini saya beli merek Forte. Barangnya sini. Saya lagi puasa. Kita taruh sini. Ini juga guys. Sebara buat guys. Gak ada mouse. Oke. Mungkin cukup sampai sini. Bye.